Egiaito negiansu naende togianche, masoge, masoge maya, masoge! Mbuya mono twanchane omonwa oito, igo natenenire ande risense ri'ekegusii gotebia omogaka arati na mbuya mono ase okoba obosense na gotoreta igaa. Mosacha muya nokoringa nkundi korwa gesieri mwaye komogoko osanonoka nyomba. Agakundi karia ekero gwachire esabari totakoigwete. Ekero okwenana twamanya na gwachire na gento tokobeka mono. Kwamanya koigwa abana bagoteba ng'a tata ochire, tata ochire, beka etuoni inse. Na omong'ina aria onya goteba ng'a aa, igo omogaka okorire ki? Ochire. Mosacha muya nokoringa nkundi korwa gesieri mwaye komogoko osanonoka nyomba. Naki omogaka are omuya, borai bwaye borai mbora nguru, ki akogenda isiko omokagana necheche, mogana negosori, borai mboro mbora nguru, ko nangainani, morai ona kerenga ase abanto baye. Nangaki nangainani, naende naende babora ng'a nyambinchu rende aye agwo asore otanyara korina mote, tokoganyera chintobera nse, ki mogambi aende gochia aria konya korina omote, nkobwata are amato aye agokorwa chinsobosobo chiakorwa na kende ki, aye tokoganyera chintobera nse omoe chinsa anyare gochirigia, monyigwete lakini. Tontokobwati gesingororo, onye mbaba ngekorete ki? Nkebwati. Neke ase efilosofi y'omogusii, kera egento nokobwaterana. Naki omogusii ateberete ng'a omogisangi akore keke, eke nyaboundi, eke ekiakeimokie, Akegore kagena, kagena k'engoko, kagena ako akaimokie, akagore kabori, kabori ako akaimokie, akagore ng'ombe, ng'ombe eutari oro, ng'ombe eyio anyeimokie, anyegore omonto, omonto aibore abana, aba nebirachoki nabio ebi. Bosaringi, tiga ngotebie akanyaro kankare ng'umbu eri gakweyaka amaguta mange gakorire ngobe getocho. Kaya okaroka yomba, kaya okaroka yomba Gaseri nagutika mbacha gwaitire ikani kabesa mm Omwana oria nyamonu mobariri oakire ebicha ebicha mwa bwana koroche ngwetare goitire osibuni iswe namagani taroma gonga karama ng'ina biara Chaga erikuba ekori naende irane ekori inche baba nebire nebire nkogotebia morao kare endondo endondo bonyandondo oa Tenda utendapo tendo, tenda tendo la hekima, liandame na mwenendo sawa na yako kalima, kalima yenye upendo, kufurahisha mtima, kwa sababu kila mchimba kisima budi huingia mwenyewe. Shukran. Eh, ako.